Jokin je trošku, Jokin to šel enotar. Ok. ببینیم که کی میایه. نام سلام، خوش آمدین. بازی را ساعت 8 شروع میکنیم. منتظر دوستا می باشیم. دوستا بیان. بازی امشب جالب خود بوده که سوالای نو هستک. سوالای فارسی هم داریم و سوالای انگلیسی هم هستک. کارتل سلام، خوش آمدی. های کارتل. منتظر کاهوت هستیم. اوکی، کاهوت شروع میشه. ساعت 8 کاهوت شروع میشه. جایزه هم دارد. بله، جایزه دارد. جایزه رو در اینجا ماندیم. جایزه در اینجا ماندگیست. و کسایی که 4 برنده که شب پیش داشتیم اونان اشتراک میتونن بکنن، ولی اگر برنده شون جایزه نمیگیرن، چون یک بار جایزه گرفتن. کسایی که جایزه گرفتن اونا منتظر باشن. کسایی که اول شدن، چون ما آدرسشان دارم و همراه ما در اینستاگرام در ارتباط شدن، همراهشان در ارتباط میشم،
چون بر از اونا یک سورپرایز دارم. کسایی که برنده شدن بعد از روز 11 باز همراه تمام کسایی که برنده شدن در ارتباط میشیم. یکی از این ترموز میگیریم. انگلیسی yes I can do it in English also. منتظر دوستای بیشتر هستیم. دوستا برنامه امشب از طریق برنامه کاهوت از طریق یا آزمون ذهن از طریق یوتیوب نشر میشه. دوستایی که در تیک تاک بر ما پیوستین میتونین داخل کانال یوتیوب ما رفته و کانال سابسکرایب کنین و منتظر باشین تا که سوالا را آغاز کنیم. همین دستبند راست است میگه چند کیلو است؟ دستبند ما این به حساب کیلو که بگی وزنش خیلی زیاد است. از جی نظام تشکر. وزن از خیلی زیاد است. چونی وزنی است که بر شما نشان بدم. این دستبند این سنگ عادی نیست. این سنگی است که از لاوا مو از کوه آتشفشان آتش که بیرون میشه و لاوایی که بیرون میشه توسط از او ساخته شده. وقتی که ما کوهنوردی کوه آتشفشان داشتم باز مردم محل از لاوایی که از کوه خارج میشه از او دستبند و گردنبند و چیزا میسازن. باز ما به طور یادگار یک دانه از پیششان گرفتیم. حاجی نظام علیکم سلام، خوش آمدی وطندار. دوستای عزیز در یوتیوب لایف هستم. برنامه امشب از طریق یوتیوب نشر میشه. کسایی که در میخواین در بازی آزمون ذهن اشتراک کنن از طریق یوتیوب میتونن به سوالا بیننده باشن. سوالایی که امشب دوستا در جایزه میخواین اشتراک بکنن سوالای دری هستک. سوالای عمومی است ولی به زبان فارسی نوشته شده و بعد از 2 جایزه سوالای عمومی پیش میریم به خواست دوستا. 2 سوال فقط خودمون پیش میرم اونا رو جواب میدیم، برنده رو اعلان میکنیم و بعد از اون سوالایی که عمومی هست اونا رو به خواست دوستا پیش میریم که هر چیزی که خواهش کردین امون رو خود بازی کردیم. علیکم سلام دوست عزیزی که در یوتیوب به ما پیوسته سلام گذاشتن. نوشته کرده یوتیوب اتومیشن. سلام علیکم سلام، خوش آمدی وطندار. دوستا میبینین اسم کانال اگه سابسکرایب نکردین تا فعلا سابسکرایب کنین. ساعت 8 برنامه رو شروع میکنیم. ما سابسکرایب لایف موندیم به خاطر از اینکه ببینیم چقدر دوستا حمایت میکنن از برنامه، چقدر حمایت میکنن که امشب میتونیم سابسکرایب اقلا بالا ببریم که برنامه ما بیننده بیشتر بگیرد. امشب بله کاهوت است. کاهوت از طریق یوتیوب نشر میشه وطندار. فعلا در کانال یوتیوب آنلاین هستم. میتونین در کانال یوتیوب رفته و کاهوت 15 دقیقه بعد شروع میشه. میتونین در کاهوت اشتراک بکنین در آزمون ذهن. یک وطندار ما نوشته کرده یک یوتیوب دیگر جور کو شاید نفر زیاد ببینه. البته در نظر خود گرفتیم ولی از شما دوستا خواهش میکنم روی کانال یوتیوب ما رفته برنامه را از طریق یوتیوب بیننده باشین و کانال را شیر بزنین. سابسکرایب لایف موندیم چون هیچ چیز از ما شخصی نیست. کارهایی را که راه انداختیم سوشال میدیا را میخوایم یک جای رشد بدیم با وطندارا یک جای. لورد کاهوت است. کاهوت امشب ساعت 8 شروع میشه و سوالات از طریق کانال یوتیوب ما نشر میشه. چون به خاطر از طریق کانال یوتیوب نشر میکنیم سوالا را یوتیوب از کامپیوتر خود ما پلی دارم و میتونم اسکرین مستقیم از طریق یوتیوب خود از طریق کامپیوتر خود در یوتیوب شیر بکنیم. در تیک تاک کم جنجال داره نمیتونیم کارو بکنم. دیگه میتونین در کانال یوتیوب آمده و ما را دنبال بکنین.
ما تا وقت یوتیوب کهوت آماده کنیم. کهوت اینجا بیا، لوگین آماده شد. سفر میری انگلیسی پخش کو، مردم خارج کوهنوردی زیاد خوش دارد. وطندار عزیز، برای اروپایا برنامه زیاد هست، برنامه انگلیسی. من خواستم برنامه مرا فقط اگر بیننده میگیره یا 100 نفر هم اگر ببینه، 200 نفر ببینه، 1000 نفر ببینه، 5 نفر ببینه، و بر ما کفایت میکنه، چون میخوایم بر وطندارای خود از سفرهای خود برنامه بسازیم. لورد ساعت 8 برنامه کاهوت شروع میشه و یا برنامه آزمون ذهن ساعت 8 شروع میشه. میتونین اشتراک بکنین در برنامه. دوست ما نوشته کرده تا وقت کد بده نفر آماده راست بره داخل. فکر کنم یک نظری خوب است. منتظر باشن. سوالا را ما آماده کردیم، در ورق است، ما ببینیم کدام سوال امشب بازی میکنیم. اول دوستایی که کدام شیر میکنم، دوستایی که یک چند لحظه منتظر می باشیم دوستای بیشتر بیان. یک نفر در لایف داخل شده و یک نفر سابسکرایب گرفتیم. بیای حداقل سابسکرایب یک 6 نفر دیگه اضافه کنیم، در 60 برسونیم. UFC برنامه شروع است، در از طریق یوتیوب نشر میشه. برنامه شروع است، میتونید داخل لایف یوتیوب رفته منتظر کد باشین که کد بر شما شیر کنم. دوستای عزیز، امشب برنامه قسمی است که 2 نفر جایزه می داشته باشه. 2 نفر برنده را اعلان میکنیم و 2 نفر هر کسی که مقام اول از آن خود کرد سوالای ما را جواب داد میتونه 2 دونه جایزه دارم، جایزه را برنده شوند. و در وقتی که برنده شدین کامنت میگذارین، اسم خود برام میگین، در سوشیال میدیا همراه ما در ارتباط میشین، آدرس خود میگین، ما آدرس برای شما ارسال میکنم تو جایزه‌ای که برنده میشین. جایزه است که دوستایی که میشه تازه در لایف آمده باشن، جایزه یک بوتل آب است. به خاطر ورزش اینا میتونین از استفاده کنین. در این جای میتونین کلید خود بگذارین، پول نقد، کارت بانک خود بگذارین. در ورزش ضرورت نیست که کلید انواری خود، بعض اوقات ما با کلید انواری خود در بندای کرمچ خود بسته میکنم یا یک جای در جیبای ورزشی جای نمی باشه یا یک خوشم نمیاد که هر چیز بانم در اونجا. و این برند خودم است، برند خودم است به نام پیس راید، سفر صلح. این از خودم است. میتونین از این برنده شوی. ارزش از این بوتل 20 یورو است که ما 20 یورو با فروش میرسونم، ولی امشب کسی که برنده میشه از طرف ما یک تحفه به دست خود آورده که جایزه به دست خود آورده و پول پرداخت پستش هم کلیشه با عهده میگیرم، مشکل نیست. ببینیم که کی برنده میشه.
توحید از این هم ثبت کردم. وطندارای عزیز، اگر کسایی که شب پیش یا شب گذشته برنده شده بودن، اونا میتونن در برنامه اشتراک بکنن، ولی اگر مقام اول از آن خود کردن، برنده اول شدن، جایزه ندارن و ما جایزه را با کسی که نفر دوم می باشه بر از او میتیم. کسایی که قبلا اول شده بودن جایزه را گرفتن، اونا فقط منتظر باشن، در لیست ما هستن. چون شب 11 باز یک برنامه عمومی برای کل شما دارم، او را شب 11 بر شما نشر خود کردیم، برای میگیم قوانینش چی است، ولی آل فقط شانس برای کسایی میتیم که در برنامه اشتراک نکردن و اول نشدن. فقط حالا ما یک نفر انتخاب میکنیم که اول شوه و بعدم دیگه کس میگیریم. نفر که اول شده نمیتونه بار بار اشتراک کنه. اشتراک میتونین بکنین ولی جایزه نمیتونین بگیرین. زید فوکی آر 9 دقیقه بعد کد شیر میشه وطندار. 9 دقیقه مانده. 9 دقیقه مانده میتونین در کانال یوتیوب هم رفته از یوتیوب بیننده باشین، چون در یوتیوب میبینم در یوتیوب کسی نیستک، 4 نفر فعلا بیننده است. دوستان عزیز، کد را از طریق یوتیوب نشر میکنیم، میتونیم سوالا را یا کد از طریق یوتیوب بگیریم. وطندار عزیز، یوتیوب اتوماسیون، تشکر وطندار، تشکر، ولی خواهشاً سابسکرایب های فیک استفاده نکنین برای ما، یا از دیگه اکانت ها. بازم لطف کردی که چند اکانت سابسکرایب کردین، ولی بازم تشکر. میگذاریم که اوکی خیلی زیبا. مچ از طریق یوتیوب 8 دقیقه بعد شروع میشه. حالا فعلا ساعت 7:52 هستک. 8 دقیقه بعد مچ شروع میشه، یا کد امرای شما شیر میکنم. تا وقت میتونین در صفحه یوتیوب ما رفته از یوتیوب بیننده باشین. یوتیوب اتوماسیون، تشکر وطندار، تشکر. چون به خاطر ازی که ساعت 8 برنامه را مستقیم شروع میکنیم، بسیار کسایی که وعده کرده بودیم ساعت 8 میم، اونا شاید تا هنوز مصروف باشن. 8 داخل برنامه خود شدن. یاسمین فیدان، سلام علیکم. سلام، خوش آمدین. تا وقت سوالا رو آماده میکنم. اینجا یک چی شد؟ یک سوالا رو گم کردیم. سوالا رو اوکی باش، از کدام سوال شروع کنم؟ نمیفهمم. از اینی سوال شروع میکنم. سوال کمه سخت‌تر است. سخت‌تر است؟ آسان هم است. کسایی که در افغانستان بوده باشن میتونن زود جواب بدن. در مورد افغانستان است. یک نقل براتون میتونم. در مورد افغانستان است. در مورد ولایات افغانستان است. رستم شنه hur känner Rostam det är bra. Ta frågor om Afghanistan. Rostam, ja, frågor om Afghanistan kommer snart. سوالات سوالای کهود دوستان میتونین در یوتیوب ما وارد شده از طریق یوتیوب سوالا رو به دست بیارین. ما فعلا در کانال یوتیوب لایو هستم وطن دارم.
فکر کنیم که اینی کار رو بکنم. تا اینجا بیایم، میایم چی رو قید میکنیم، لایف کانتر رو قید میکنم به اینی شکل. سوالات تا کجاست؟ سوالات اینجاست. Afghanistan, a nation of 37 million people, has one of the fastest growing populations on the planet and will soon be more populous than either Canada or Kahoot Poland. در It is یوتیوب bordered by است. Iran, Turkmenistan, Uzbekistan, Tajikistan, China, and Pakistan. Afghanistan is located at the strategic crossroads that has connected Iranian, Central, and East Asian civilizations to India. It is one of the most mountainous countries in the world. However, it is also home to a vast network of rivers and fertile valleys, carved out by the massive snowmelt flowing from the Hindu Kush and other mountain ranges which envelop the country. More than 4,000 years ago, the farmers of this region began to urbanize. Little is known about these first ancient city-states, other than that those in the north, in the land that became known as Bactria, were culturally connected to Central Asian peoples, while those in the southeast were heavily influenced by the Indus Valley civilization, with some of the cities there likely being founded by colonists from the The current capital of Afghanistan is likely to have been near continuously inhabited for more than 3,500 years, with the exact origin and people who built it unknown. Sometime during the 7th century BC, the Medes, a northern Iranian people, were the first to conquer and unite this land under their rule, which lasted approximately a little over a century. They were overthrown by the closely related Achaemenid Persians, who divided the empire up into satrapies, or provinces. By the time of the conquests of Alexander the Great, Persian people, language, culture, and religion were prevalent in what is now Afghanistan, with sizable Buddhist and Greek minorities who the Persians had resettled from their western provinces in the preceding centuries. Alexander faced some of the most formidable resistance of his conquests in Bactria, which is likely the primary reason he married the Bactrian princess Roxana, with whom he had a son, also named Alexander, which secured the allegiance of much of the Bactrian nobility and people, and access to India through the strategically important Khyber Pass. Alexander also founded several Greek colonies in the region that later became important political, commercial, and military centers. The Macedonian general Seleucus and his descendants ruled over much of the eastern portion of Alexander's empire in the years following his death at the age of 32. Control over Bactria and the Indus River Valley was tenuous at best. Before 300 BC, much of this territory had been lost to the Indian Mauryan Empire of Chandragupta. In the peace that followed the war between the two empires, Chandragupta married Seleucus's daughter and gifted his father-in-law 500 trained war elephants, which he used to great effect in his wars in the west. Not long after, the Greek cities of Bactria overthrew Seleucid rule, establishing a wealthy kingdom that controlled much of the land trade to and from China and India. They were able to withstand a major Seleucid invasion and a nearly 3-year-long siege of their capital city Abak, causing the exhausted Seleucids to sue for peace. Over the next 2 decades, the Seleucid Empire was also greatly weakened by the rise of another one of their former vassals, the Arsacid Parthians. In the southeast, the Mauryan Empire collapsed. The Greco-Bactrians were then able to effectively fill much of the power vacuum left by these two empires, but their success was halted by internal division. As much of the army was in India, expanding Greco-Bactrian territory, the king was overthrown by a usurper, splitting the empire into 2 kingdoms, which both experienced several decades of relative stability and prosperity, and the flourishing of a culture that was a unique amalgamation of Greek, Iranian, Indian, and other Central Asian cultures. After the Greco-Bactrians suffered a series of severe military defeats by the Parthians, they were overrun by successive waves of nomadic invaders. The most powerful of these tribal confederations were the Uz and the Saka, or Scythians, who established control over the lower Indus Valley. The Uz settled in Bactria and largely assimilated with the local people over time. After the waves of nomadic invasions calmed down to some extent, the Parthians then conquered much of the east,
up until the Indus River. The Parthian Arsacid dynasty was very hands-off in their style of governance, and were content as long as taxes were paid and men supplied to the army when needed. And as they became increasingly focused on halting Roman expansion into Mesopotamia, the Parthian noble family that had defeated the Scythians and had seized control over the Indus River seceded from the empire, establishing the Suren kingdom, or more commonly called the Indo-Parthian kingdom. And although they ceased to pay taxes, and their king claimed equal status to the Parthian great king, the two states appear to have been allies and deeply involved in each other's politics. In the north, the Greco-Bactrian people and Yuzi tribes formed the Kushan kingdom and became an empire at the expense of the Parthians, and then expanded deep into Central Asia and the Indian subcontinent. The Kushans worshipped Greek as well as Hindu gods, but gradually over time, Buddhism became more prevalent and was widely promoted within the empire's borders, and even without, with Buddhist merchants and missionaries traveling to Han China, which many believe were the first to introduce Buddhism to China. The Kushan Empire was the crossroads of the world. Manufactured goods from as far away as China, Rome, and Aksumite Ethiopia would have been common sights in the great cities of the Kushan Empire. In the west, the Parthians succumbed to internal infighting, which allowed the Sassanid Persians to overthrow them. Viewing themselves as the re-establishment of the ancient Achaemenid Persian Empire that Alexander had toppled, the reinvigorated Persians successfully campaigned to the north, south, east, and west, quickly overrunning the Kushan Empire, and established the Kushan Shahs as vassal kings of a greatly diminished territory, and were gradually stripped of their military and administrative power. During the intermediate period of Sasanian decline, the nomadic Kidarites and then Hephthalites gained control over the eastern portion of the empire, and like the Yuzi before them, they largely adopted much of the local culture before being reconquered by the Sasanians. It was during Sasanian rule that the first recorded instance of the term Afghan was made in reference to the people inhabiting the mountainous eastern provinces of the empire, and is likely derived from the Pashtun ethnic group, which is the largest in Afghanistan. By the time of this region's conquest by the Arab caliphates, Buddhism and the Persian Zoroastrian faith were the dominant religions in the land that proved difficult to control. Whenever a large Arab army left, the locals would rebel and revert to their ancient customs and self-rule. In the east, Kabul managed to remain an independent, wealthy city-state, controlling trade through the Khyber Pass to India, ruled over by Buddhists and Hindus. It was not until the late 9th century that the Safarid dynasty, founded by a Persian coppersmith born in southwestern Afghanistan, successfully rebelled against the Abbasid Caliphate and firmly established local rule, that Afghans began to convert to Islam, which the dynasty widely promoted. The Safarids were overthrown by the Samanid Empire, whose rulers claimed descent from the Sasanian Persians, and extensively promoted Persian culture and Islam throughout the empire. They made the mistake of utilizing Turkic slave soldiers, which in time overthrew them and established the Ghaznavid dynasty. Based out of the city of Ghazna in eastern Afghanistan, they continued the policies of promoting Islam and Persian culture, particularly among the nomadic Turkic tribes that were settled within the empire. The Ghaznavids were greatly weakened by conflict with the Seljuk Turkic Empire, which allowed for their overthrow by the native Ghurid dynasty, which had recently converted from Buddhism to Islam, and were possibly of Pashtun descent. During the reign of Sultan Ghiyath al-Din Muhammad, the Ghurid Sultanate became a major world power, stretching from the Iranian plateau to Bengal in the east. However, after Ghiyath al-Din's death, the empire fell into infighting and was rapidly conquered by both the Delhi Sultanate in India and the Empire of Khorasan, both of Turkic Mamluk origin. Only 15 years after their conquest of the Ghurid Sultanate, Khorasan was overrun by the Mongol Empire of Genghis Khan, who frequently massacred the populations of cities that did not immediately surrender. The Mongol Empire split into several successor states not long after their conquest of the region. The Il Khanate, as the name fell ill and was ravaged by the plague, wiping out much of the Mongol royal family and army. And as the Il Khanate fragmented into many small states, the Tajik vassal princes of Herat established a sizable kingdom for a short time. All of these small states were conquered by the Turco-Mongol warlord Tamerlane, who inflicted even greater slaughter and destruction throughout the Near East than the Mongols had done a few generations before. Timur frequently